Kethya ngũmanĩthye maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ, kethĩwa nĩndĩ ũkwatĩanĩa naitũ kwa ĩvinda ya mbee, kana ketha nĩndĩ ũkwatĩa kameme kaku, nĩnaũthokya na moko elĩ tũmanĩthye maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩkwete ĩthangũ ya The Daily Nation na ya The Standard, na nĩambĩa na maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard. Headline kana topic ĩla ĩnengetwe ũito nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard nĩ The Untouchables. Ĩndĩ Standard ĩkonanĩtye nĩ maũvoo ala makonetye Aden Duale na mwene kĩvĩla wa SHA Mohamed kwĩtha maikonanw'a na ũlũsani nthĩnĩ wa mũvalan'yo mweũ wa ũiiti wa SHA. Nĩ maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa ĩthangũ yĩĩ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Standard, "Impeachment motion as political conspiracy to oust me," says Mutai. Na ĩndĩ maũvoo makonetye gavana wa Kericho kũng'uthũlwa kwake kuma ovisinĩ nĩ ma MCA. Mũthenyanĩ wa ĩyoo evika mbee wa Senate kũsũngĩa makũlyo kũkonia maũndũ ala ũkũkonanw'a namo, ekonanw'a kwĩtha na ũlũsani na kũtũmĩa ovisi naĩ vamwe na mbesa sya mwene nthĩ. Nĩ Mutai nĩwĩteteie na kwasya kana ũũ no ũteti, easya kana ĩndĩ spika wa County Assembly ya kaunti ĩsu ya Kericho nũkũmelelya mata kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana, nĩkyo kĩtumi ũsukumĩte kũvetangwa kwake ovisinĩ. Yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee Mutai ĩndĩ kũvetangwa kana kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ nĩ ma MCA na akatetewa nĩ Senate. Yu mũthenyanĩ wa ĩyoo e mbee wa Senate, Senate nĩyo ĩkwĩsa kũamũa kana nũkũthi kana nũkũsyoka mwanyanĩ wake wa ũgavana. Nĩ maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard, maũvoo makonetye ĩndĩ Ruto, "We will prosecute individuals and hospitals behind SHA million scandal." Nĩ President William Ruto ũneeninĩ wake mũthenyanĩ wa ĩyoo aiweta kana ĩndĩ nĩmekwĩthĩwa mayosea matambya momũ ma kĩmĩao ala matwaĩsye ũlũsani nthĩnĩ wa walan'yo wa ũiiti wa SHA. Eneenaa na atongoi kuma kauntinĩ ĩndĩ ya Kiambu, ĩtina wa ene nthĩ na atongoi kauta kũweta kana ve na ũlũsani ũendee vo. Aiweta kana ĩndĩ nĩmekwoswa matambya. Kwĩanana na Ruto nĩ kana ĩndĩ maosivitalĩ 1000 maminĩte na ũvingwa kumana na ũtũmĩi mũthũku wa ũthũkũmi woo, maiweta kana ĩndĩ at least 31 hospitals closed in June. Masivitalĩ 31 kana 31 nĩmaminĩte ũvingwa, maminie ũvingwa mwei wa thanthatũ kwa kwĩtha maĩvĩthya awau double bill kana times two ya kĩla maĩlĩte kũĩva. Na ĩngĩ mavingiwe nĩ kwĩtha maĩ na awau ma nzeve kana ghost patient admission, maiweta kana ĩndĩ nĩ mena awau ma ũkoma ala nĩ ma nzeve mataĩ vo. Kĩndũ kĩla kyasukumĩaa mo kũnengwa ilovia, na ĩndĩ sivitalĩ isu nĩsyaminie na ũvingwa. Maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard, ĩndĩ nĩ maũvoo makonetye minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale vamwe na mwene kĩvĩla wa SHA kwendeka matie wĩa vau mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ ikundi ya Kenya Moja ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna. Menda minista wa ũiiti Aden Duale, Mercy Mwangangi vamwe na mwene kĩvĩla wa SHA Mohamed mendeka kũtia wĩa kwa kĩla kĩwetwa ta matwaĩĩsye ũlũsani nthĩnĩ wa walan'yo wa SHA. Ĩngĩ Duale ekonany'a na kwĩtha system ĩla ya kũĩva ilovia sya SHA, kambuni ĩla ĩseũvĩtye system ya kũĩva ilovia sya SHA ĩla ĩkonanasya ilovia kwĩtha yĩ yake, yĩ ya Aden Duale nĩ katĩ wa syĩndũ ila ũkũkonanw'a namo ũte na ũlũsani. Veveta kwĩtha ĩndĩ ve masivitalĩ kana sivitalĩ wa Ladnan Hospital nĩwapokeie milioni 66 ungu wa SHA, ona kũtw'ĩka kana sivitalĩ ũũ ũthi ũithũkũmaa. Sivitalĩ ũngĩ wĩkonene na kũkwata ilovia 2.8 million, na kũtw'ĩka kwĩtha wĩ mũvinge na ũtatwaĩsya ũthũkũmi, wĩweta kũnengwa ilovia isu 2.8 million ungu wa SHA ĩla yĩũngamĩwe nĩ Mohamed na minista wa ũiiti Aden Duale. Nĩ maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya kana. Ĩthangũnĩ ya katano no maũvoo makonetye ũiiti, nĩ maũvoo makonetye SHA, nĩ maũvoo makonetye Aden Duale. Ĩndĩ ene sivitalĩ sya kĩmbĩnĩ, Private Hospital Association Chairman Brian Lishenga, kũkonany'a Aden Duale kwĩtha ĩndĩ atũmĩte mũvango wa SHA wĩtha na ũlũsani, wĩtha na maskando maingĩ, eweta kana ĩndĩ nĩũemetwe nĩ wĩa na kana o nake nĩwaĩlĩte kũtia wĩa. Nĩ maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ĩndĩ ya katano ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ, Kenya marks 15 years of supreme law amid gender parity challenge. Ĩndĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, Kenya nĩtanĩe myaka 15 kuma katiba kekĩwa mawalyũku mwaka wa 2010. Ĩndĩ vewetwa kana nĩvethĩĩtwe na challenges sya kũĩkĩĩthya kana two-third gender rule nĩyatĩĩwa na nĩĩanĩw'a vaa nthĩ ya Kenya. Maũvoo asu ma Kenya, Katiba at 15 ũmethĩla ĩthangũnĩ ya The Standard, page 6. Ĩthangũnĩ ya mũonza no maũvoo makonetye katiba, ĩndĩ meweta ũndũ Ruto wokitaa katiba kaa kaseũvaw'a ĩngĩ kekĩwa mawalyũku, aleana nako na ĩtina kesa ũmũtw'ĩkĩthya president wa kelĩ ungu wako. Ĩndĩ eweta kwĩtha aleana nako nũndũ wa maũndũ kauta ala wawetaa kana kayaĩlĩte kwĩthĩwa kevo. Na ĩtina kesa ũmũtw'ĩkĩthya president wa kelĩ ungu wako na deputy president wa mbee ungu wa katiba kau keũ. Maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya mũonza ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya nyanya ya kenda nĩ maũvoo ma kĩũtandĩthya. Na ĩthangũnĩ ya 10 nĩ maũvoo makonetye Hope to Betrayal, Varsity launches two law books. Nĩ kana ĩndĩ ngwatanĩo ya International Commission of Justice kwĩtha maumisye ĩvuku yoo ya mbee. Maũvoo asu methĩle ĩthangũnĩ ya 10. Maũvoo angĩ me ĩthangũnĩ ya 11, Civil Society sues over State House Church project, kana ĩndĩ ngwatanĩo sya makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ kũthakya President William Ruto kotinĩ maileana na waki wa ĩkanisa State House, ĩla yũkua kĩmatha kya silingi bilioni 1.2, measya kana kĩĩ nĩ ũvathũkanu, kĩendete ũvathũkanu na katiba ka nthĩ ya Kenya, Article 8, measya kana nĩkaleanĩte na waki wa religion ĩmwe. Measya kana ĩndĩ President Ruto aaka kanisa State House ĩmaanisha kana ndĩni ila ingĩ syaĩlĩte kũthaitha vo kana syaĩlĩte kũmantha kũndũ kũthaithĩa, measya nĩ ũvathũkanu na katiba. Maũvoo ala ũmethĩle ĩthangũnĩ ya 11 ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya 12 na 13, maũvoo ma kĩũtandĩthya. Na ĩthangũnĩ ya 14, Kahariri Duale sued afresh over KDF deployment, kana ĩndĩ nĩ Chief of Defence Forces Charles Kahariri vamwe na Duale, ĩvindanĩ ĩla Duale ũnaĩ minista wa ũseseĩ, nĩmasikatiwe ĩngĩ maikonanĩwa na kũdeploy KDF officers ĩvindanĩ ya maandamano mewetwa kana madeployie maovisaa a ũvathũkanu na mĩao. LSK kana asomi ma mĩao meweta kana ĩndĩ ĩvinda ya mũthya KDF kwoneka kana maovisaa ma ita kwoneka katĩkatĩ wa ene nthĩ kana streetini ya 1982 ĩvinda ĩla kwadeclareiwe state of emergency. Ĩndĩ measya kana maovisaa aa madeployiwe ũvathũkanu na mĩao maĩlĩte kwĩtha makũlilye mbunge kana maovisaa aa no maetwe streetini nĩ kana kũ curb the protest, lakini meweta kana ĩndĩ maovisaa aa maĩ matwaiwe streetini ona ĩtina wamo kũtwaa mũtalatala mbungenĩ. By the time matwae mũtalatala mbungenĩ, maovisaa maĩ already on the streets, ĩndĩ maisikatwa na kwendeka kũsũngĩa nĩkĩ maovisaa aa ma KDF matwaiwe streetini ĩvindanĩ ya maandamano ma 2023. Maũvoo asu methĩle ĩthangũnĩ ya 14. Ĩthangũnĩ ya 15, Drama as Orwoba denied entry to Senate. Ĩndĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nominated senator Gloria Orwoba nũvatiwe kũlika nthĩnĩ wa Senate ĩtina wake kwĩtha avetangiwe nĩ kyama kya UDA na kũsakũa Consolata wa Koabubi kũkwatĩĩa mwanya wake. Ĩndĩ Orwoba yasya kana Consolata e kĩvĩlanĩ kĩĩ illegally, na kana we nĩwe ũkwatĩĩte mwanya ũũ legally na eĩvikĩte Senate kũnengane mathangũ make kũla kwĩ Senate ĩtina wa koti ĩndĩ kũweta kana mwanya wake wĩ o vo. Ĩndĩ maovisaa ma volisi maminie na kũmũkwata kwa nzĩa, kũmũsiĩĩa kwa nzĩa ĩtekweleeka. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya 15. Kwatya ĩthangũ ya The Standard ĩkĩĩthye kana ĩndĩ nĩwekwatya maũvoo asu na wĩsomea maũvoo makonetye katiba, the constitution at 15. Ĩthangũ ya The Daily Nation, maũvoo kana headline nĩ new bid to amend the constitution, kana ĩndĩ vena ĩtambya ya kwenda kũ amend constitution, katiba, kala kevo yu, kala kamine kwĩkwa maũalyũku mwaka wa 2010. Nĩ katĩ wa, nĩ headline ĩla ĩnengetwe ĩthangũ ĩsu ya The Daily Nation. Twathi page 2 of The Daily Nation. Inside 1 billion shilling spending by Kenyan politicians to court US. Kana ĩndĩ nĩ atongoi ana silikalĩnĩ, va silikalĩnĩ ya nthĩ ya Kenya kwendeea kwenda ũnyanya na serikali ya US meweta ĩndĩ atongoi ana kuma va nthĩ ya Kenya mewetwa kũkwatana kana kũandĩka law firm sya nthĩ ya US nĩ kana kũkwata favor kũla kwĩ mũsumbĩ wa oyu wa nthĩ ĩsu ya US, Donald Trump, nĩ kwĩthĩwa US yĩthaa na ũito mũnene nthĩnĩ wa kũdetermine elections sya va nthĩ ya Kenya, ĩndĩ US ĩwetwa kwĩtha ĩvotheea amwe ma ateti vamwe na syama sya kĩũteti va nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ ya ũteti. Ĩndĩ President William Ruto ewetwa kwĩtha no ũmwe katĩ wa ala maendee kwaka ũnyanya na Donald Trump, ona ĩtina wake kwĩtha ĩndĩ ũnyanya woo ũyoneka kwĩtha ũte na ngwatĩlĩĩlo ndũmu. Jimmy Wanjigi nĩ ũmwe ũkũwetwa, Fred Matiang'i vamwe na ndongoi ya ODM Raila Odinga ĩndĩ mewetwa kwĩtha maendee kwaka ũnyanya na nthĩ ĩsu ya US nĩ kana kũdetermine 2027 elections. Maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Daily Nation, third petition filed to stop church construction at State House. Nĩ maũvoo nĩmakonetye ĩũlũ wa ĩkoani kũthatwa kotinĩ ĩũlũ wa President William Ruto kwenda kwaka kanisa State House, kanisa ũla ũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 1, bilioni 1.2, 1.2 billion nĩsyo syũtũmĩka kwaka ĩkanisa yu. Ĩndĩ ngwatanĩo ya atetei ma haki sya ene nthĩ nĩmo mathakĩte ĩkoani yĩĩ kotinĩ yĩ vo. Kenya Human Rights of Commission, Inuka Kenya, Inuka Kenya ni Sisi, The Institute of Social Accountability nĩ amwe katĩ wa ala mathakĩte ĩkoani yu kũũngamya waki wa ĩkanisa yu ya State House. Ĩthangũnĩ ya kana, SHA looters will face full force of the law, Ruto says. Ĩndĩ ĩthangũnĩ yĩĩ ya kana ya The Daily Nation ĩweta masaa mavũthũ ĩtina wa ambunge kwenda Aden Duale na mwene kĩvĩla wa SHA vamwe na Mercy Mwangangi kũmanenga masaa 48 kũtia wĩa, kũ resign kuma myanyanĩ yoo. President William Ruto nũneeneie kĩĩ aiweta ĩndĩ kana w'onthe ũkũkonanw'a na ũlũsani nũkwosewa matambya momũ ma kĩmĩao, kana ndeetĩkĩlya ũvalũku ũla waĩ vo kwa NHIF kwĩtũngĩlĩla ĩngĩ kwa SHA. Aiwete kana SHA nĩyaĩlĩte ũthũkũma na kũthũkũma kĩla mwene nthĩ. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kana ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya katano ya The Daily Nation, no maũvoo makonetye SHA. Biometric flaw forces hospital to switch to password verification. Na ĩndĩ biometric kana ene nthĩ nĩmanendekaa mavika maosivitalĩnĩ kwĩkĩa kyaa nĩ kana kwĩtĩkĩlwa kũlika maovisinĩ na kũiitwa. Ĩndĩ weta mũthenyanĩ wa ĩyoo ũmwe wa mwene nthĩ avikie sivitalĩnĩ ũmwe, na ĩndĩ biometric verification yalea, na ĩndĩ mavĩndũka kwa OTP, yanengwa OTP ĩla waĩlĩte kwĩvĩa nĩ kana kwambĩĩswa kana nĩ kana kũiitwa sivitalĩnĩ mũna ũla aĩvikĩte kauntinĩ ya Ilovi. Voeta kwenda kawĩtha ĩndĩ kambuni ũla ũũngamĩie biometric ĩsu verification kwĩtha ũwetie ve na ũvalũku mũna, nĩmakwĩtha maitũngĩĩa na masivitalĩ maendeka kũsyokea nthĩnĩ wa OTP. Vewetwa kana ĩndĩ mashini ila syatũmĩkie kwĩkĩwa 2023 ungu wa SHA, mashini ila syatũmĩkie sya biometric ila syanenganwe masivitalĩnĩ syaĩ worth 104 billion, silingi 1 billion 104 nĩsyo syatũmĩkie kwĩkĩa mashini isu sya biometric. Maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya katano ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Daily Nation, Koome NMG lead push to protect law. Ĩndĩ Kenya yĩtanĩa Katiba at 15, Martha Koome, ũla nĩ Chief Justice, nũkwendeka ĩndĩ asesee mĩao ungu wa katiba kũu ka 2010 kala kekĩiwe mawalyũku. Ĩthangũnĩ ya nyanya na ya kenda nĩ maũvoo ma kĩũtandĩthya, nayo ĩthangũnĩ ĩndĩ ya 10, leaders at a crossroads as push to amend supreme laws mounts. Ĩndĩ Ndongoi ya ODM Raila Odinga kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo aineena kyathĩnĩ kya Katiba at 15, nĩwendie ĩndĩ mawalyũku mana kwĩkwa nthĩnĩ wa katiba, kuma mawalyũku mana kwĩkwa nthĩnĩ wa katiba ka 2010, aiweta kana ĩndĩ machifu vamwe na atumĩa ma ndũa nĩmaĩlĩte kwĩkĩwa katĩ ka payroll, na ĩndĩ machifu onamo kwĩthĩwa nĩmanengwa security. Nĩ katĩ wa mawendekethyo ala ndongoi ya ODM Raila Odinga ũkwendekethya mekĩwe mawalyũku nthĩnĩ wa katiba ka 2010. So ĩkwatĩe ĩthangũ ĩsu ya The Daily Nation, ĩthangũnĩ ya 10 no wĩthĩa maũvoo asu makonetye mawendekethyo ma ndongoi ya ODM Raila Odinga ala ũkwenda mekĩwe mawalyũku nthĩnĩ wa katiba ka Kenya. Ĩthangũnĩ ya 14, on human rights, country takes two steps forward and one back. Ĩndĩ nĩ maũvoo makonetye ũndũ, no maũvoo makonetye katiba ka 2010 kekĩwa mawalyũku, ũndũ kethĩĩtwe ke in progress, ũndũ haki sya ene nthĩ syĩthĩĩtwe syĩ violatiwa, andamani, ene nthĩ maivatwa haki yoo ya kũandamana, vamwe na maovisaa ma volisi maiwetwa kũnyamaaw'a. Nĩ maũvoo ala methĩĩtwe ĩthangũnĩ ya 14 ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya 15 nĩ maũvoo ma kĩũtandĩthya. Ya 16 ĩndĩ, teachers medical cover concerns as deal nears expiry. Na ĩndĩ veweta kambuni wa Minet nĩwe ũkwĩthĩwa ũyũngamĩa medical cover ya alimũ vetialĩte ĩvinda ĩvũthũ nĩ kana deal ĩno kũ expire. Na ĩndĩ Minet nĩĩsindĩie alimũ makethĩwa medical cover yoo makethĩwa metũmĩa ya Minet. So ĩkwatĩe ĩthangũ ĩsu ya The Daily Nation. Ĩndĩ ĩthangũnĩ ya 18 nĩ maũvoo makonetye gavana wa Kericho kumw'a kwake ovisinĩ. Mutai battles ouster as Senate hears explosive claims of fraud. Ĩndĩ Senate kwĩyo nĩyĩthukĩĩisye maũndũ ala ũkũkonanw'a mo ma ũlũsani ma ũtũmĩi wa ilovia naĩ ala ũkũkonanw'a namo na kũsukumĩĩa ma MCA kũmũng'uthũla kuma ovisinĩ, nake ayĩtetea aiweta kana no plan sya kĩũteti siendee kauntinĩ ĩsu ya Kericho. Maũvoo ala methĩle ĩthangũnĩ ya 18 ya The Daily Nation. Ĩkĩĩthya kana nĩwekwatya mathangũ asu melĩ nĩ kana wĩsomee maũvoo asu kwa wĩthĩano. Na vau nĩvo tũvika mũthya wa ũkunĩkĩli wa mathangũ maitũ kwĩ ũmũnthĩ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nĩtũkwĩthĩwa twĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũei wa syana, ũndũ waĩlĩte kũea syana sya kuma myaka kala kena myei kana kena 0 days mbaka myei 3. Ndũkathi vaasa, nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.